Ayo kita siapin bekalnya Ayah Naya. Untuk tempat bekalnya seperti biasa pakai tempat bekal andalanku. Untuk lauk yang pertama, ini sayur-sayuran sawi yang aku tumis pakai belacan alias terasi. Untuk lauk kedua, sebelum ditaruh, aku mau taruh dulu daun selada. Nah, lauk yang kedua ini tuh gurita yang aku masak pedes asam. Kalau kalian mau resepnya tinggal komen aja ya, nanti biar aku bikinin videonya. Nah, untuk pelengkap menunya, di sini aku tambahin ikan yang dimasak kuning. Kalau di tempat aku sih sebenarnya ikan gangan ya namanya. Dan ini dia bekal makan siang Ayah Naya hari ini. Sekarang tinggal kita tutup-tutupin aja. Setelah itu tinggal kita masukin ke tasnya. Kalau kalian mau samaan tempat bekalnya boleh banget.